rombongan segala. Abang nggak tahu kalau ayah punya juragan lagi ada acara. Bang, rumah gedongan di Cendana roti buaya dipakein dasi. Nih ayah kagak tahu nih abang dari mana mau kemana, masuk kampung ayah kudu permisi. Jadi abang Di depan. Iya, Bang. Bang, sebelum maafin saya sama Bang Ari kalau kedatangan Edi kayak enakin dari saudara-saudara. Saya sebelumnya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kata Bang Ari orang tua umpame keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Ari datang jauh-jauh dari Jagakarsa dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, jadi Bang Ari udah niat datang kemari. Bang, dari buduk subuh ketemu buduk robek nih. Bang Ari udah niat datang kemari. Bang Ari, dia cengas cengir aja. Deg-degan kali. Hah? Deg-degan. Bang Ari, kalau ente makan buah kenari jangan ditelen biji-bijinya. Kalau emang Bang Ari udah niat datang kemarin nih. Jawara-jawara ayah pengen tahu apa hajatnya. Abang belum tahu? Kagak tahu apa ini, mau numpang sholat duha di sini. Kok belum ngomong, coy? Belum ngomong. Bang, kata Bang Ari dia bilang kelapa puan jatuh dipetik, dipetiknya aja di siang hari. Kalau bukan lantaran perempuan pemaya yang paling cantik, kagak bakalan Bang Ari nangis-nangis minta kemari. Jadi lantaran pemaya dia datang kemari. Lantaran perempuan, masa lantaran nenek-nenek. Emangnya di Gang Harapan Pasok agak ada perempuan yang cakep kayak pemaya? Bang, masalah perempuan bukan masalah ngomong sombong apalagi takabur. Iya. Udah 18 semalam datang ke rumahnya Bang Ari. Oh, demen sama Bang Ari. Mengontrak tukang sate. Bang Ari, kagak salah ente ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Eh, kagak salah Bang Ari datang kemari tapi sayang nih pemaya udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Mana yang punya? Nih. Nih, kita yang punya. Perebut musola nih tadi. Musola sembarangan. Bener, gue, jangan takut. Jadi ada yang punya. Udah ada yang punya. Terusin. Terusin. Lu jangan terus-terusin aja, gue tambahin. Bang, kata Bang Ari yang dia cintai cuma satu-satunya. Sampai mana tetap dia belain. Biar kate, Pomaya di dalam udah ada yang punya nih. Bang Ari kagak ngerti tetap mesti jadiin. Oh, tetap mau dijadiin. Tetap, Bang. Masalah jadiin ntar dulu, Bang. Pomaya cuma bisa ngomong ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Eh, Pomaya punya palang pintu nggak bakalan bikin Bang Ari masuk sebelum dia penuhi dulu persyaratannya. Oh, ada syaratnya. Ada syaratnya. Apaan tuh, Bang, syaratnya? Eh, lain dulu, lain sekarang cara orang mungut mantu pasang kuping terang-terang nih. Jawara-jawara pemaya yang tapi satu persatu maju. Krr. Ayam kali. Jangan suka main batu kerikil. Kalau nggak mau kena sambitan. Jangan lihat gua kecil. Kemarin guru ngaji gue cium tangan. Hebat guru ngaji cium tangan. Guru ngajinya aja adik gue. Ya. Wait, Bang, gua punya satu pantun lagi nih buat lu. Ada sawah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Kagak sempurna nggak orang Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Wis. Oh, dia bukan aja pintar silat, Bang. Kenapa? Di sekolahnya aja ranking 1. Oh, bener. Iya, pernah dikasih soal matematika 10, alhamdulillah cuma salah satu. Udah 9 bener. Yang 9 dia kagak isi. Susah. Bang, baju dicuci ya. Apa-apa dibayar. Tok, Bang, ya anaknya, ntar babenya. Masih ada babe lu? Masih lah. Mati ntar malam. Jadi syaratnya mesti bisa berkelahi. Berkelahi. Bang, ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa Bang Ari beli. Musuh Bang Ari kagak pernah dia cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Ari lari. Bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak? Abang di sini punya jagoan nih, jagoan harapan di Bang Ari satu persatu. Ini kalau tempur sarung paling depan nih. Bang, eh bulan roy jangan dihitung baca rawinya kudu pelan-pelan. Eh malu sama roy Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Musrik. Aspalnya keras. Mau lempeng. Atas air lu berantem. Mana jagoannya? Ya. Nih gua jagoannya. Yuk, Ricky Harun maju. Ricky Harun. Bang, eh Izinin Bang Ari pengen masuk. Oh, jadi dia tetap mau masuk. Tetap dia mau masuk. Lu langkain dulu mayat lu. Oh, lu minta dilangkain. Ya. Lu tiduran kan gua langkain. Bang, masa silat gua bukannya sombong. Nangen. Kemarin batu gua pegang lumayan. Waduh, batu bata. Batu es. Batu es lo pegang. Gua kasih penang. Bang, percuma abang pakai kain kalau nggak dipakai buat sembayang. Abang di depan saya jangan main-main, ntar nyawa abang yang bikin melayang. Bang, trang tang tang tring ting ting trung tung tung. Panjang banget pantun lu. Yaudah, yang lain. Kepala lu kayak kentang, hidung lu kayak kepiting, muka lu kayak lutung. Ya dikatain lutung ya. Bang, jangan lama-lama dah, jangan takut ame serdadu karena senjatanya cuma belati. Nyari dua jago pengen diadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Apa lu berani sekali? Ya jatuhin. Transfer boleh. Kita tambahin aku ah. Ada satu lagi. Wah. Sian, sian. Kurang ajar, apa? Bang, jagoannya masih ada. Hah? Masih ada jagoannya. Ini. Nih, gua masih ada jagoannya. Ini udah lawan marbot musola. Usaha. Bang, lawan. Lawan. Mana yang bakal ngelawan gue? Keluarin gue kagak takut. Nih gua jagoannya. Jadi lo yang bakal ngadepin gue, Bang? Iya. Eh, Bang, asal lo tau aja, Bang. Masalah silat gue bukannya sombong apa lagi Ulangin. takabur. Gue kalau tidur di atas pohon, Bang. Oh, lu sakti. Bukan. Habis ya? Gue gembel. Gembel sombong. Kenapa emang? Bang, asal lu tahu aja. Kenapa? Gua gini-gini panas, panasan, hujan, hujanan. Oh, abang nyari ilmu. Bukan. Habis ya? Ngojek. Eh, pantesan muka lo kayak recehan. Bang, si Pitung sama Aisyah kelilingnya di pasar kerupuk. Lu datang sini jangan bikin reseh. Maling, belum punya kampung. Lu yang punya kampung. Gue yang punya kampung, Bang. Mau apa lo kemari? Bang, pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Miskin banget ini. Gua datang sama pengantin, jangan lu tantang, ntar lu gua pindahin ke kurung batang. Pindah-pindahin aja, Bang. Eh bang, jalan-jalan ke Jatinegara, lihat hansip bajunya loreng. Abang boleh pakai baju jawara. Semalam gue liat lo jualan nasi goreng. Nasi goreng utang. Kan gue yang beli. Bang, jalan-jalan emang ke Jatinegara. Artinya, Pulangnya jangan lupa beli tape. cakep. Baju lu boleh bang, baju jawara, tapi sayang belinya pakai duit KJP. Wah, lu Emang bener deh. BPJS lo malah. cairin BPJS. Oke deh bang. Tukang minyak jalannya ngesot, enak perawannya ada 10. Lu di sini jangan kata jangan banyak bacot. Gue pengen tahu bagaimana kemampuan lu. Jadi lu pengen tahu? Gue pengen tahu bang. Baik dah bang. Bang, saya cuma bisa pesen ke anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari bukan saudara. Ini hari kalau menang gak jadi ukuran yang penting ini hari terjalin tali saudara. Oh, abang ngajak Bayan. Nih kita bayar bang. Oh Bayan gak berantem ya? Enak enak. Masuk Bek. Bohongin gue bang. Jangan kata lu semalam mantan gue bohong. Bayan. Ayo, jangan sampai kalah ini mungkin. Mulai ini kerasa macet sebenarnya. Wah. Musrik. Lanjut bang. kali nih. Jadinya kuburan. Bangunin tuh polisi tidur mulu. Lanjut, Bang. Lanjut. Ini kembali, kembali. Bang, minjem goblok. Maju lo, Bang. Lawan. Yang aja kabur. Lu kabur gue yang dihajar. Lawan. Tugas lu. Ngapain, Bang? Boleh pelayan. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu karena udah terang sama cahaya matahari. Iya. Terangnya saya kan kagak mampu. Apa yang cerita? Apa yang ngadepin? Sini berantem. Eh. Dia berantem, lu ngapain? Eh, ntar dulu, Bang. Ngapain? Yang mau nikah siapa? Dia. Ya udah dia aja ngelawan, ngapa kita yang repot. Eh, kan dibayar. Dibayar. Nasi udah terima aja mau kerjaan begini doang. Gimana ya, lanjutin? Lanjut, Bang. Lanjut. Lanjut, Bang. Lanjut kan nih? Tahu kan nomor rekening? Udah, BCA. Kagak resep tolong kagak ada dia. Udah pulang lagi, pulang lagi. Lanjut. Mundur lagi maju. Tinggal. Kasihan mau ulang tahun. Gimana bang? Jam-jam bang sebenarnya udah kalah. Apa bang Ali masuk juga masuk juga? Masalah masuk tadi dulu bang, keten abang beli kurma anak kecil makan gula jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang minta syarat yang kedua. Banyak juga syarat. Wah, banyak syaratnya. Maya mungkin lagi nyanyiin. Apa tuh bang syaratnya? Syaratnya, Iya. Bang, orang hidup pasti diuji, amal ibadah kudu dibanyakin. Bertahun-tahun anak kampung ayah belajar ngaji lagi si ke ente pengen ayah dengerin. Berarti syarat yang kedua selesai dulu. Iya, jangan Islam KTP. Bang, saya jangan maksudnya sekali lagi bang. Di Kang Harapan Kampung Landan, udang biru, udang ini pernah bang Ali ada pernah kan pernah yang setelah yang hari kemarin. Oh, dia ngaji. Oh iya. Doanya lama kerja kerja. Bang kalau ngaji boleh dipakai jangan curi daripada itu. Kalau emang abang ya itu jalan sikit, ya juga teman saya yang orang. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa atim wa taqaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zamin ibadik wa asraf ibadik wa as'al al-arab wal ajam wa imam at-tayyibati wal haram wa tarjumani bil lisan al-qidam wa manba'i al-ilmi wal ilmi wal hikmati wal hikam. Abil Qasim Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa maulana Muhammad. Jidhu syaraf ya Rabbi. Jidhu syaraf ya Rabbi. Jidhu syaraf ya Rabbi. Wa karaman wa ta'ziman wa mahaban. Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa qarabati sahabati Rasulillah sallallahu alaihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuh Bang, itu teman mainnya Bang Ari yang baru 3 hari masuk Islam. Suaranya aja begitu, apalagi Islam yang dari kecil. Gimana Bang? Silat buat simbol keberanian, jago-jago abang udah pada kalah. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah denger sendiri tadi suaranya. Apa Bang Ari udah boleh masuk? Waduh, kagak sia-sia Bang Ari datang jauh-jauh dari kampung kandang kemari. Ternyata silat hebat, ngaji juga dia bisa. Ayah keluarga cuma bisa bilang kalau petik daun mengkudu, petik juga batang-batangnya. Kesian dari tadi orang tua pengantin perempuan udah nunggu, tantahan kagak ada gunanya. Ahlan wa sahlan buat abang. Alhamdulillah. Alhamdulillah.